Magandang hapon sa inyong mga idol. Dito naman ako idol. Dito sa beach nila idol. Dahil bulaklak yung idol. Sa beach idol. Yan mga cottage sila idol. Cottage sila idol. Yan. Cottage idol. Walang mga bisita idol. Wala pang ibas pang dagat idol. Yan idol. Mga cottage. Malinis ito dito idol. Walang cottage sila idol. Yan. Cottage idol. Yan. Yan, kasi magpasyal dito idol. Kaso lang wala pang tubig idol, hibas ang dagat. Hibas pa ang dagat idol. Yan idol, cottage. Gandang pahingahan tanghali idol. Mahangin dito idol, tabing dagat kasi idol. Yan. Cottage idol. Hibas ang dagat idol. Kami yung hibas. Lapat ng hibas idol. Yan idol oh. Sabi hibas idol. Sabi yung hibas idol. Yan kapad idol oh. Yung bundok na indo idol. Layo. Yan ang bundok na idol oh. Yan kapad na idol ang hibas idol. Hanggang doon. Kapon kasi idol kapon nag-umulan eh. Kaya malabo. Yan. Sabing liwanag ng idol. Kaya hindi umulan kasi idol. Hindi umulan. Ayun, may bundok pa idol, layo. Bundok idol. May nagkapanginas pang idol doon. Ano, kapanginas idol. Daming siro idol. Kahapon kasi idol, konti na nakuha ko. Konti lang. Yun. Kasama na siguro namin nagpanginas na yun idol. Sa layo na idol ang hibasan. Doon, layo na. Yan. Maulap dito idol. Maulap. Yan idol. Wala pa nga, may bangka rin dito idol. Kaso ayun o, bangka. Oh, sa bundok idol, malayo ang bundok niyan. Isla. Layong isla na yun idol. Kalayo ng isla. May isang tao idol nagkapanginas. Yun, dami siguro huli niya na idol. Daming huli siguro yan. Yan. Bundok idol.